Rimchaksoa sakantiko angni YouTube channel-ona. Da·alni angni topic de, an·chingni janggi tanganio jerangan jora ripeng ra·na gita basengachim ba jora ripeng ra·na gita an·ching cholko ra·engachim iarangna angni chadambe sakrangna kan·dikgipa kattao pangchake anga ia topic-ko ra·baaha. An·chingni janggi tanganio an·chingni jako maia donga, an·ching nokdango sakantian namoba namjaoba an·ching bebe ra·giparang ong·a. An·chingni jako ia rongtalgipa sastro donga. Uni gimin anga iako mesoke agananio miksongani donga. An·chingni sastroko iako a·bachengoniba, ia a·bachenggipa chapter-oniba poraina man·a. Aro last-gipaoniba poraina man·a. Ia poraina gita an·chingni jakon ia sastro nang·nin ong·a. Darangniba ong·ja, nang·ni sastroan. Uni gimin jerangan an·chingni janggi tanganio me·asa ong·chong, me·chik ong·chong, jora ripeng ra·na am·enggiparangna, ba angni ripengskarangna, ba angni chadambeskarangna anga kan·dikgipa kattarangchi anga uiatenga. An·chingni janggi tanganio jora ripeng ra·anio bilongen neng·nikanirangko man·a. Da·oro situation-o an·ching nikenga. Maini gimin mitchak a·sanio ia maina kakket ong·na gita man·ja, maina mitchak a·sanio maidake chu·sokgipa gita ong·na gita man·ja, mai jora ripeng ra·anio maidake kakketgipa ong·na man·ja. An·chingni janggi tanganio ka·tongde ge·sasan aro nokgipao an·chingna ka·tong ge·sasan on·a, indiba pilak an·chingni be·enni bakrango ja·adrakrangko ge·gni on·a aro ge·gni gni on·a, indiba an·chingni ka·tongko ka·sana gita ge·sakosan on·a. Uni gimin an·ching skanggipa maiko dakna nanga, Nokgipao bi·na nanga, Nokgipao bi·na nanga aro skanggipa Nokgipao bi·emina an·chingna basena gita an·chingna cholko on·a. Ia baseani aro Nokgipao bi·anichi an·ching chu·sokgipa ong·na man·a. Ia bi·anio an·ching jedakgipa jorako an·ching jora ripeng ra·na gita bi·engachim, an·ching darangoba an·ching kal·na nangja, Nokgipao skanggipa bi·chengbo aro Nokgipao bi·ani ja·mano an·ching maiko dakna nanga, an·ching mitchak a·sanio an·ching an·tangtangni be·enko ba bimangko maming dakeba trust ka·na on·na nangja, maina nang·ni be·enko na·a pri on·genchim ong·ode na·a ua be·enni bakrangko je me·chikba ong·chong, je me·asaba ong·chong ba mongsongbate me·chikrangna na·a an·tangni bimangko on·genchimode ua use ka·en re·angaigen aro use ka·en nang·ko be·enni skana mamungsa dakaigen. Uni gimin ua be·enni ska matchotjokahode ua nang·ko ra·na gita dakgenchim ong·maba ua be·enni skana mangsan ong·aia. Uni gimin an·ching janggi tanganio nang·ni jora ripeng ra·anio be·enni skanirangko dontonge na·a ua nang·ni miksonganio na·a jenangkin na·a kakket ong·e ka·saraachim Nokgipao bi·a baksa an·ching dakgenchim ong·ode ba nang·ni bebe ra·e ka·donge notorongo pangchakan baksa ua me·asa ba me·chikko bia ka·na gita na·a dakgenchim ong·ode, un baksa bia ka·ani ja·manosa nang·ni be·enni bakrangko na·a on·kangna nanga aro un baksa relationship ong·aniko chu·sokgipa ong·na gita chu·gimik on·kangna nanga. Uan nang·ni bon·kamgipa, nang·ni last-gipa, uan nang·ni kam bon·kamgipa ong·a. Maina unosa nang·ni be·enni bakrangko Nokgipani on·gipa be·enni bakrangko na·a jakkalna gita, nang·ni be·enni bakrangko use ka·na gita man·a. Maina unon nang·ni kam bon·jok, unon na·a torongo janggi tangnaba, gimik daknaba, Nokgipao on·kangrikaha, maina ku·mikchekataha. Jeko Nokgipa nangrimataha, uko mande gri gatchachinanggipa an·chingni janggi tanganio donga. Uni gimin nang·ni be·enni bakrang, nang·ni be·ena, nang·ni sastroan aro na·a ia sastroko anga toe aganenga, sastroko na·a a·bachengoni poraina nakama ba last-gipachi poraina nakamede nang·ni jakon, uni gimin na·a nang·ni be·enni bakrangko na·a ripingna namao janggi tangna gita nang·ni jakon, uni gimin namako dakna an·chingni jakon, uni gimin ia namgipa kam, namgipa cholon bewal, an·ching jora ripeng ra·anio Isolo bi·esa, aro be·enni skanirangko mamung dakeba an·chingni janggi tanganio trust ka·na gita on·jana nanga, maina Isolo bi·a baksa an·chingni janggi tanganio bia ka·ani ja·manosa an·ching be·enni skanirangko an·ching dakna gita man·a. Uni gimin an·chingni torongo janggi tanganio an·ching jedakeba bi·china. Na·a be·enni skanirangko dakani ja·mano, ritchak a·saniko dakani ja·mano Isolo bi·genchim ong·oba na·a nang·ni bobilrang nang·ni be·enni skanirangchi nang·ni nama miksonganirangko champenga aro nang·ni nama miksonganirangko chu·sokna gita on·na gita man·ja. Maina be·enni skanirangko dakgenchim ong·ode nang·ni be·enni bakrang maina Isolo bi·genchim ong·oba indinarisan Nokgipani against ong·a. Uni gimin ian dakgipa kamrangde an·chingna namgipa dakbewal ong·ja. Uni gimin angni chadambe-skarangna, an·chingni ripeng-skarangna aro an·chingni ma·a pabarangba an·chingni dedrarangko bia ka·ani ja·mano namgipa jora ripengko man·na gita Isolo bi·chakna aro name jol·ripengko ra·na gita namgipa cholko on·na nanga. Uni gimin angni agananio sanaba maiba dakchakani ong·gen, sanaba maiaba dakchakani ong·gen ine anga ia kan·dikgipa kattarangchi na·simangna anga share ka·enga. Ia angni agananio maiba kragijako anga na·simangna aganman·ahode pilak angni ripengskarang ba angni ma·a-pabarang naba ia angni YouTube channel-ko knatimsoenggipa sakantirang angni agananio maiba dakchakani ong·na na·simangna bang·a patianirangko on·china, maiba angni agananio kragijani ong·genchim na·simang sakantiba kema ka·pachina. Iana ia kattarangko agane na·simangna nambate agana gita name dake man·jaha, anga name dake tariatna gita man·jaenga. Uni gimin jeko anga angni gisiko sokbahachim ia miksonganio pangchake na·simangna kan·dikgipa kattarangchi agana gita, uni gimin angni agananiko inon bon·ata, pilaknan mitela.